hábito de fumar y el consumo no moderado de alcohol afectan a la salud en general y son considerados en la actualidad uno de los principales factores de riesgo de muchas enfermedades. A nivel de la boca y de los dientes, fumar o consumir alcohol de forma no moderada también tiene repercusiones, a veces graves. En la boca, el tabaco y el alcohol producen manchas en los dientes, mal aliento, disminuyen la percepción de los sabores, retrasa la cicatrización de las heridas, favorecen las enfermedades periodontales y provocan sequedad de la boca. La gran mayoría de los casos de cáncer oral están relacionados con el consumo de tabaco y alcohol. Por todo ello, abandonar el hábito de fumar y el consumo excesivo de alcohol no solamente es bueno para la salud en general, evitando enfermedades respiratorias, el cáncer de pulmón y otras muchas patologías, sino que también nos ayudará a mantener nuestra boca sana y prevenir el cáncer de boca y enfermedades periodontales.